faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati Arkanore. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 5 tarík Jun 2024, buidbar. Arkanor tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Mongdur mazé Mog bagi adde militarir dormiyanot solodde hálot. Foila hóbor óilde, goto 3 tarík lóti aijja 2 din óiye dé lagatar Mongdur tounor atarafor mazé ar Mongdur uttore kessú fara ókkolor mazé arekbar zalem Mog bagi adde militari kaunsil hókumotor dormiyanor mazé lorai ókkol solodde asé. Goto háilla yó biínna lóti háñzoinna 4 baza foijjonto Mongdur uttor saide Hawar Bilor elakar mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bari lorai soille dé yíano elakar hóbor mutabek faa giyé. Ar yar age ze elaka zaga ókkol militari kaunsil hókumote eri diyaré gilgói, zaga hín Mog bagiye kobza goijjé hoi elan goijjíl dé asé, héndilla kessú zaga ókkol wafes militari kaunsil hókumote kontrol goijjé héen hoiyó hóbor faa giyé. Aró 1000 foijjonto militari kaunsil hókumote fouj ókkol nuwa goríyaré mutayim goijjé. Ar fúañti goto háilla din Mongdur uttore Kula Bilor elaka loi aró oinno oinno fara ókkolor mazé Mog bagi dubara yó bicí ainné dé yíano zana giyé. Ar militarir hámlar mazé Mog bagi adde farar Mog ókkol, Mog zati ókkol moredde yíano hóbor faa giyé. Yar baade aijja biínna Tonduir mazé yó militari kaunsil hókumote uottú felin loi ar nisottú jaáñs loi nebilé yó beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, zeçé Mog ókkol takriban fañs zon zohóm óiye ar ekzon moijjé héen hoiyó hóbor niyóille. Yar baade lagatar goto háilla yó aijja yó Tondu elakar mazé mukammal lorai jari asé dé yíano hóbor niyóille. Ar lorair mazé Mog bagiye tíyai no fare, uottú háwai adde ar zominor lorai tez gorónor zoriya Mog bagittú zaga eri di zoi foijjé héen hoiyó hóbor niyóille. Yar baade dusra hóbor óilde, ehón Mongdur tounor atarafot ar Mongdur uttor saide kessú Rohingyar fara ókkolor mazé bile nale farar sairó dhákottú militari kaunsil hókumote main bum ókkol gañrar. Hás gorí ze elaka ókkolot ar ze Rohingyar fara ókkolor mazé Mog bagi ókkol góli roiyé ar thaime thaime Mog bagi ókkol aiyé, héndilla fara ókkolor atarafor mazé beca beci maim ókkol gañrar dé yíano hóbor faa giyé. Goto háilla Nancongor farar dháke uggúa goru soradde Rohingyar fua íba maim bumot foriyaré héhon ehón théng ekkán borbad ói giyé buliyaré yó hóbor faa giyé. Ar héçe honó elacor intizam nái dé yíanolla Bangladecót de feçái elac goríbar intizam gorédde yíano hóbor faa giyé. Hás gorí Mongdur tounor ar Mongdur uttor saide asé dé Rohingyar báiyain ókkol, onora hámaha héyal goríyo, héndilla hame hozzo zaibar cót ar aza goríbar cót mazé honnor mazé maim bum asé ar húfiya zaga ókkolot no zaibar kucíc goillé beca beci behétor óibo. Yar baade aijja 2 din lóti óiye dé Mongdur tounor atarafot ar Mongdur uttor saide doin saide Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lagatar raite dine lorai mukabela ókkol óat asé dé yíano hóbor faa giyé. Yar baade Mongdur doin saide Cóppandu hoóde Cítafurikkar Nigasong sekkeng eri di félaiyé, ar ze sekkengor mazé 100 foijjonto militari kaunsil hókumotor Nigasong ókkol accíl, ar doriyattú militari kaunsil hókumote nebilé dhoóñr dhoóñr hátiyar maronor zoriya Mog bagi yó dáiye goi, ar ehón ziyán doriyar saide sekkeng accíl híyan loi, faáror hañsaloi sekkeng asé dé yían loi zoma óiyaré ek zagat táikke héen hoiyó hóbor zana giyé. Arkanot asé dé zalem Mog bagi er sordar Tui Min Aung e ehón duniyai bórot zaga zaga intarviu ókkol dedde Arkanor hálotor uore. Endilla VOA mazé uggúa intarviu diyé, ar intarviu íbar mazé kessú boyan ókkol goijjé dé héçe endilla hodún hotábattára estemal goijjé. Foila boyanot hoiyé dé, Mog bagi hókumot loiyaré loredde, nizor hókumottari hókolla ar honó ottór mazé eri nodibó, hók hásil gorat tákibou, yían ze hálotot ók goi. Ar yíanor mazé militari kaunsil hókumote ekkán lorai zun banaiyaré hámla goredde, yían honó ottór mazé Ar honótor mazé dec alok no mage Mog bagiye, Mog bagiye loçédde Arkanor maincólla. Yar baade Mog bagiye loçiyaré dec loibóde ar siyasi torfore Mog bagiye ham gorí zar, ar Mog bagi er pozicon honótor mazé no bodolibó, ar hás goríyaré yíanor mazé honóttot fissá no zaibó, ar zendilla loça forer héndilla loça zaibó de yíanoré yó hoiyé. Yar baade Fuáñti aró hoiyé dé, Tui Min Aung e nize no saádde ki Bormar mazé honó manúic híanor zoriya perecan ó ar yíanor kimot diya foré. Ar Mog bagi er sordar Tui Min Aung e saádde manúic beggúlun federecon hísafe, manúic beggúlun tamam nosoli zati beggúlun yuniyon hísafe tái faribólla endilla gorí ham gorí zar hén hoiyó intarviut hoiyé dé asé. Hakikotor mazé zalem Mog bagir moksód óilde Arkanottú sirif Rohingya Musolmanoré hótom gorón, yar baade Mogor dec banon, yián moksód. Yiánoré nozor rakíyaré Arkanot asé dé Rohingya ókkolor uore lagatar nosol kuci jenosaid ókkol gorát asé. Mogor duniyar lebelor mazé intarviu wagaira dibaccót bic dhoilla torika ókkol estemal gorédde asé. Aró hoiyé dé, sirif Arkanor azadilla bóliyaré no, fura Bormar azadilla bóliyaré Mog bagi eye loçédde. Ziyánor uore Arkanor mazé Arkanor maincólla bóliyaré Arkanor sóiyi manúic hár zagar mazé mojud tágon, ar zedún Mog ókkolé eri di felaiyé dé hók ókkol asé, iín wafes loonnán Mog bagi er moksód hén hoiyó, hoiyé dé asé. Ziyán Tui Min Aung or dhoóñr ekkán forwati hámica duniyar muúntu eddhílla ar Arkanor bútore Rohingya ókkolor uore kotole am zulum gorá ar eddhílla. Ehóno Arkanot asé dé Rohingya ókkolor uore lagatar nosol kuci jenosaid gorát asé. Goto 3 háfta age guñça Búsdongor mazé házar házar Rohingya ókkolore cóhid gorí felai, ar lak lak Rohingya ókkolore begór gorí, ar cót cót Rohingyar fara ókkol furai di felai borbad diyaré baade duniyar muúntu Rohingya ókkolore héfazot gorér, ar Rohingyar hókolla loçédde, ar Rohingyare furafuri hók di zaibou hén hoiyó dhoilla bodhoilla banouthi ar dúkabazi ókkol gorédde asé, ziínor juwabor mazé fottí uggúa Rohingyattu hámaha zorur juwab di mukabela gorónnan bicí zoruri. Kiyólla ar zalem Mog bagi er sordar Tui Min Aung ore uáno zorur hoón sa, tui honódin goltire mithai no faribi. Tui Rohingyar katil, hámica katil tákibi, ar ehóno ze rastar mazé asós, hé rasta híanot tákiyaré tor goltire tui honódin házai no faribi. Kiyólla goltire mithai fare dé rasta híanottú uçí zaile goi, ar rasta híanot tákiyaré honódin goltire mithai no fare. Ar ekkán ham, bekufore adde jahelore honódin asór no goré. Tuñí bekufore adde jahelore zeto sóbut diba dogói, hían loi honódin íte razi no óibo, no manibo. Hétolla manúic zibá óibo goi, zodi hókkottú lami giyé goi dé óile, hókkorore nái dé óile, hámaha tobá borbad ói zagói, yián Allaró dolil. Kiyólla yar ageyó duniyar mazé boro boro jahel, boro boro gobdar ókkol duniyattú giyé goi, ziín sirif gobdarir uore, zendilla Feraun, Hitler, tobá borbad ói giyé goi. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.